Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Исәнмесез, Рәшидә әби. Менә сугышка бит инде әле 70-тән артык ел үтте. Әйе. Һәм сез сугышта катнашкансыз. Мин, конечно, автомат тотып йөрмәдем. Биш яшьлек бала. Сугыш турында менә Инәем сөйләгәннәрен әзрәк беләм дә ул. Күз алдымда үзем су өстендә барганны күрдем тоже. Самолетларның чебен кебек очулары. Безне саклап алып баралар. Су өстендә. Безне бит инде пароход белән. Менә әти-әниегез турында бераз сөйләп китсәгез. Инәем домохозяйка эшләмәде ул. Семья күмәк. Атаем эштә йөрде, элек бит инде ул ат белән йөрделәр. Шуннан сугыш башланды, сугыш башланып тордык әле без. Шуннан атаем кайтты да әйтте, балалар безне эвакуировать итәләр, җыеныгыз дип. Хәзер инәем елай башлады. Мин китмәйм өемнән дип. Шуннан атаем әйтте инде, китәбез, исән-сау барып җитсәк, яңадан монда киләбез дип. Шулай итеп җебатып инәемне алып китте. Сразу төялдек тә киттек поездга. Поездда су белән алып киттеләр безне пароход белән. Потому что бу якка уже юл юк. Весь өзгәннәр. Бомбить итеп. Шуның белән безне су белән алып, суда алып бардылар. Пароход белән. Күпме юл бар, менә бу якка китәргә поезд белән. Шунда хәтле алып барды безне пароход. Раненыйлар белән килдек без. Кайсының башы бәйләнгән, кайсының куллары бәйләнгән. Кайсы елый, кайсы ыңгыраша. Уфага хәтле килдек. Атаем квартир табып, квартирга алып китте безне. Ә әти-әниегезнең исеме ничек иде? Әтием Гилманов Мөдәррис Госманович. Инәем Гилманова Мөршидә Мөхәммәдрәхимовна. Менә гаиләгездә сез ничә бала идегез? 11. 11. Ә үзегез ничәнче идегез? Минме? Мин өченче идем. Ә менә Ленинградта анда нинди хәлләр булды менә? Сөйләп сөйләп бирмисезме? Ай, юк аны. Ну, 125 грамм икмәкне беләм. Биргәнен. Инәем барып очередьтә торып алып кайтадыр. Ансын беләм. Форточкадан карап инәемне көтеп торадыр. Суткага 125 грамм. А? Уйлап кара әле. И выжили, Аллага шөкер. Ходай бар. Менә Ленинградта күпме вакыт сез булдыгыз? Без бит яңадан кайттык, сугыш туктагач. Яңадан Ленинградка кайтып, яңадан тордык. 20 ел тордым анда мин. Весь тордык 20 ел. Аннан кайттык яңадан монда. Атаем картайды, кайтам илемә дип кайттык. И менә әлегә хәтле шушында. Монда килгәндә урнаштык инде Тамьянга. Тамьян дигән авыл ерак түгел менә, башкорт авылы. Шуннан анда торып булмады. Бәләкәй балалар бар, татарча укый белмәйләр, урысча укыйлар. Урысча укыгач, урыс авылына киттек. Даниловкадан, Даниловкага бар. Миңа укып булмады, семья күмәк булгач, мин инәемнең правый рукасы дигән кебек, дием. Инәй. Укып булмады. Инәем чирләде дә чирләде. Ике класс кына беттем дә урысча, и все. Ә менә медальләр турында сөйләп китәрмисезме әзрәк? Ә медальләрне китерәләр дә бирәләр, мин аларны белмәйм. Ни өчен бирәләр? Ну, рәхмәт, бирәләр. Значит, наверное, за дело. Без дела түгелдер. Заслужила, пережила все трудные моменты. Ой, балакаем, балакаем, никому не желаю такого счастья. Уф, Алла, Алла. Бик кыен, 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 кыен булды. Семья күмәк. Өй юк. Йөрдек инде цыганнар кебек. Шуннан яңадан кире сугыш туктагач, 45 елны кире кайттык без Ленинградка. Шулай, балалар. Исән булыгыз, таза булыгыз, бер үк исәнлек, саулык, тазалык булсын. Ярар, Рәшидә, бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт, балам. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.